pasalamat kayo yung taon ninyo Inday. Pasalamat sa sukat po tungod ang kalipay. Yan, abot yung taon ni mga wala na mo. Salamat po Ginoo day. Nay ako. In a world that's so imperfect, every word you say is music. You should change and let you beautiful. Don't worry about that extra line that's creeping up upon your face. It's just a part of nature's way to say you've grown a little more. Trees have rings and thicker branches. Kids' shoes get a little tighter. Every year we're getting closer to who we're gonna be. It's time to celebrate the story of how you've come to be. Happy birthday. Hi Simma, happy birthday for Tuesday. Hi, how are you? Happy birthday for the 8th. Hope everything's good for you. Hopefully I'll be over soon if they lift the ban. But happy birthday. See you soon. Bye bye. Una sa tanan, sa di ko pasugdan sa pag-greet o happy birthday sa akong inahan. Salamat po sa atong kaitasan nga may panahon sa gibagyo ta tagaan-tag may panahon karon adlaw. Og mao na nga sa pagkakaroon ma birthday Maayong adlaw, birthday mo ni Moron. Happy birthday day. Sa daghang katuigan, daghang salamat sa mga pag amuman nimo kanamo mga igsuon. Oh, happy birthday. God bless you. Love you ma. nagsama. Happy birthday tiya. Gitagaan ka sa nabuhis Ginoo nga nabuhit. Imsog lawas. Ano na to? May buntag ma. Masima, good morning, happy birthday. I hope nga tagaan kag kabaskog sa imong panglawas ug daghan pang katuigan nga imong moabot sa imong kinabuhi. Ma, dili lalim. Dili lalim nga mawad-an tag ginikanan ang mga anak ma. Hilabi na nako nga karon nga wala na ko ginikanan. Sakit kaayo sa akong dugan. Mauna. Ma, I hope Jude nga ikaw maayo ka mo dala sa imong mga anak. Kay sakit yung kaadyo. Hilak mo I love you ma. Happy birthday. God bless you ma. I love you. Sige. Happy birthday ma. Salamat nga miabot na pud ka karong tuig o nautunta nga tagaan pagkag maayong panglawas ug taas pa nga kinabuhi. Ug salamat ma sa imong pagpangga sa imong mga apo ug labi na sa imong mga anak ug binaji. Love you. Hello, Mama Sima. Happy birthday! Long time no see. Dugay na yun tawa nagkita. Hope soon. Inig-uli na mo pohon. Magkakita ta. Or, makaari ka pohon. Kung makaari si Jiren, pwede sa makaari. Hello, Sima. Happy birthday. Tiguang na yun ta. Di na yun ni kapunggan. Pero see you soon. Makaariyon ta ka sa UK. Okay? Enjoy your day. Enjoy your day. Happy birthday. Bye-bye. Amping mo din ha. Amping. Hi, Mama Sima. Happy birthday. Wish you good health and stay strong. Bahala tiguang na ta, basta may ilang taglawas. Happy 71st birthday. Enjoy din ha. Enjoy mo sa inyong family. San wala ko ka, kita na ninyo sa kadugay ng panahon. But still, I'm hoping that you're still okay and good health. Enjoy mo diha sa Pilar, regards to all the family, and be safe and enjoy, okay?
maayong adlaw kanimo og kinahanglan magmalipayon mo diha sa Pilar. Hala, pag-enjoy mo din ha. Happy birthday. Enjoy na Mama Sima. And yeah, enjoy mo lang mo din ha. Bahala. Nagdaghang problema, basta magmalipayon lang ug maayo tag lawas. Happy birthday Mama Sima again. Happy birthday. Enjoy mo. Regards to all the Cabillo family. To all. Okay? Happy birthday once again. Enjoy. Happy birthday. Birthday la. Birthday la. Enjoy your day and stay healthy. Stay pretty. Char. Sa bulungan may mga apo. Naga po ka para na mo. Char. Nga, hinaot nga mag-abot pag tuwing nga mga pangayam to. Salamat kay sa tanan lang. Salamat sa inyong pagbadlong. Sa una nga, mga bata ko may ngara may palaban mo kay bunalan sa mga inahan. Salamat kay lahat. Karon na ako sa bunal. Stay healthy and stay pretty. Mara to la. There you go. La para imo. Happy birthday, Lola. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, La. Birthday la. Sila. Nachupay ati. Beto lecture strategy. Ijubi ata ya pite. La. Birthday. Show yan mo ulit ay kaon. La mati po la. Picture na maton all na kay Achay apology ko. Talondan dati yun jero. I to be happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Chikila. Hi Lola Sima, happy birthday. Naghinaot mi nga magpabiling migo ng imong lawas. Pag-ingat diha, kaog kumaayo, magkita na tabuhon, na I miss you Lola. Tutro ha. I miss you, Lola. Na I love you. I love you. Na happy birthday. Happy birthday. Kanta happy birthday be. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Lola Sima. I love you. I love you. Ingat. Ingat. Ikaw, na happy birthday, Lola Sima. Tarong nga, na happy birthday, Lola Sima. Happy birthday, Lola. Lola Sima. Na ayo. Ayo mo ni papalo diha. Hi, maayong adlaw kaninyong tanan. Mag-birthday ko og happy birthday sa akong ugangan karong adlaw na maabtikon og mapinanggaon og buotan. Happy birthday Mama Susima Bicadillo. God bless you. Salamat. Ma, happy birthday, Ma. Hinaot nga tagaan kag kabaskog sa lawas sa imong pag-birthday, Ma.
sa gamay ra grasya sana gihatag sa Ginoo. Ma. Maningay ko. Panahon nga tay kahatag sa Ginoo nga sa gamay lang sana bastog atong lawas. Maayo atong ng atong lawas way pamation. Perminti baskog. Mag-ampo lang sa Ginoo nga atong lawas permi baskog. Ma, happy birthday ma. Mura na yung istorya nimo. Manil. Happy birthday ma. I love you. Happy birthday, ma! Mama Sima! I hope nagtas pag kinabuhi ko kikatas sa I miss you. Di ko kaanha sa ato kay di ako sa Cebu nag-work. Basta mo anharap ko susunod kung happy birthday, mama! Ma! We miss you, ma! Love you! Happy birthday, Day! Bahalag, way hikay, basta kay ang atong kinabuhi, ang abot ining imong aldaw. I love you! Hi la, happy birthday. Balag way hikay, basta ang importante mayo ang lawas. Nya, adun tatagan pagka ug taas nga kinabuhi sunod sa imong birthday. Nya la, happy birthday. Salamat sa pagatiman nimo, pagmahal na ho. Nya, mahal ta ka kayo la. I love you more always. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday 71 Lola. Happy birthday la. Balag ay kayo sa last ka. Happy birthday ma. Umaabot na 8 maybe. Maybe. Sa ingon si ate nga happy birthday po kuno, mutawag to si ate Lunita nimo karon sunod adlaw. Si Kuan si Kuan si ma. Si nanay si Sing po. Mag-video call kuno nimo inig Kuan birthday na nimo pohon. Happy birthday na lang. Happy birthday pala. Birthday, ora to. Yan, ora. Kulit main na. Happy birthday, mama. Sana masaya kayo sa birthday nyo. At ito ang iyong apo. Sabi mo, baby, happy birthday, Lola. Apo sa tuhod. Anak ni Jennifer. Kasama ko hanggang ngayon. Hirap na hirap na nga ako. Pasensya ka na. Yun lang sinasabi ko. Happy birthday. At kumusta sa inyo lahat dyan? Magandang umaga. Sige na. Happy birthday, nanay. Ingat palagi Happy sa birthday, sakit. ma. Oh, happy birthday. Ingat po kayo lagi dyan. Sa sakit. Ito kumakain. Hapon tanghalian. Diba? Hindi na. Happy birthday, Mama Sima. Saka si Papa Goryo. Birthday Saka na. si... Oh. Oh, diba? Oh, here. Si mama, Happy papa. birthday. Kantahan na natin. Okay ka na. Nantahan ko lagi. Happy birthday, Mama Sima. Sige. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Mama. I love you. I love you, Mama Sima. Bye. Bye-bye. Ingat kayo dyan. I love you, Palagi. Papa. Musta niyo ka lang dyan. I love you. Bye-bye. Dia hinin ma. Happy birthday dia, happy birthday. Naot ko nga hak kini og karon mao sa gihapon. Nga ampo tas Ginoo nga moabot sa mao gyapon nga tuig. Happy birthday kanimo ma. Bisag wa pa, wa ko ikahatag ng kwarta. Ang akong gugma nga diha kanimo. Akong ihatag labaw pas kwarta ang akong pagigugma diha kanimo. Happy birthday kanimo. Happy birthday kaniyong tanan diha. Ting.
Di ako ting, di ako dito. Makita. Wa akong abot diha, pero makita ko ninyo. Happy birthday, ma! Happy birthday! Sa Himanoy ito na sa layo nga kalibutan. Pero ano naon gyapon nato, nga naa siya sa atong atubangan. Ma, mag-ampo ta sa Ginoo. Nga tagaan tag maayong panawas. Happy birthday! Hi Mama! Happy birthday! I hope you happy today. And syempre ma, naghimo siya po ingon ani, medyo na lang para bisan lagyo mi, kay busy lagi sa work. At least ma, hatag ko ni o kalipay dihan mo, bisan pinaagi lang aning video. Mahal na mahal ka na mo ma. O daghang salamat kay ma sa talantayan ma. I love you so much and happy birthday. Happy birthday tiya. Tiga ang pagkagtas ng kinabuhi. O taas nga nga, baka pangindaron. Karong tuwiga. Mama, good morning. So it's your day and happy birthday. And I hope nga daghan pang tuig ang mulabay o nalangta sa baskog nga lawas. Wala ing pangayo sa Ginoo mga. Happy birthday po Lola Sima. Mag-ingat po kayo lagi dyan. Buhol po sana makauwi kami dyan nila mama. Birthday po. Ay, salaha. Wait, salaha. Sige la. Happy birthday! Asa lang kadiyot. Asa kadiyot. Wish that I could have you with me every time I fall. In a world that's so imperfect, I know you will try to fix it. You should change your name to Itaw ninyo inday, pasalamat sa tugdak ko, sumot lang kalipay. Yan, abot yung tao ni wala na huy bauli. Salamat sa tugdak ko, day. Nagpalit ko na, may apo kang anak, yung abot, ay. Ang tanabas ako ni mo ganiya, wako na mo tubot, ah. Sige, day, mauro na yung ahok, day. Dagang salamat sa, ay, tasan. Maning dudok, kay way uwan, kahapon, uwan na karon. Oh, kay birthday man ni mo la.
Salamat po kung Ginoo, day. Nay ako. I would never